¿Sabías que cada 30 de agosto puede traer una gran tormenta? No es Netflix, es la Tormenta de Santa Rosa. Cada 30 de agosto se celebra a Santa Rosa de Lima, la primera santa de América, conocida por su vida de fe y ayuda a los más necesitados. Muchos creen que la tormenta siempre cae ese día, pero en realidad puede darse unos días antes o después, porque coincide con el cambio de estación. Y este año, la Tormenta de Santa Rosa podría llegar a Mendoza. Tras unos días de calor primaveral se esperan lluvias y descenso de temperaturas durante todo el fin de semana. Algunas zonas, como Potrerillos, Cacheuta o El Salto, incluso podrían ver una mezcla de lluvia y nieve. Así que, si planeas salir el fin de semana, mejor tener un paraguas siempre a mano. Ojo que muchos eventos culturales y sociales se están suspendiendo debido a este temporal anunciado. ¿Y vos, crees que la tormenta de Santa Rosa va a llegar a Mendoza este 30 de agosto?